afi, ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu foki ʻi he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Faingamālie ko eni ke fakatapu ki he ongo faifekau, tau kau fakataha ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, ʻe Hasi Mikaele, kae pehē kia Samuela Lea. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u hanga ʻo talitali lelei, talitali māfana ha laumālie kotoa pē ʻoku kei maʻu faingamālie ʻi he uike takitaha ke fai hono mamataʻi, hono fanongoa e ako folofola, mo e ako lēsoni fakauike. Pea ko e lotu pea mo e fakatauange ʻe hoko e ako lēsoni ʻe fakahoko ʻi he uike ko eni ko e tāpuaki. Fiefia lahi foki ke talitali lelei ongo faifekau. Mālō ki he ʻOtua ʻe kei maʻu taimi, kei maʻu faingamālie. Lahi e ngaahi femoʻuekina ka ʻoku ʻi ai pē faingamālie ke kei lava fai hono ako, pea mo hono teuteuʻi ʻo e lēsoni fakauike. Lotu pea mo e fakatauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakapulupulu hoʻomo lea, ko e hā e ngaahi ako, ko e hā e ngaahi teuteu naʻa mo fakahoko. Fakatauange ke ne hanga ʻo fakalea, ke ne hanga ʻo fakafuo, pea ʻikai ke ngata ai ke ne hanga ʻo fakaaʻu ki he ngaahi loto kotoa pē ʻoku fanongo. Ko ia ʻi he houa ko eni kimuʻa pē ke tau kamata, ʻoku ou fakaafeʻi atu pē kia Samuela Lea, kātaki pē muʻa ʻo fai mai haʻatau lotu, muʻa ke tau toki kamata. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa e Tupuʻi ʻOtua. Ko e ʻOtua koe ʻo e fakatupu, ʻOtua ʻo langi pea pehē foki māmani. ʻEiki, fai tāpuekina mai tamaioʻeiki ʻoku ne fakataukei, pehē foki kia Tekimaua pea mo e ngāue maʻongoʻonga he efiafi ni. ʻE tuku pē ke langilangi ai ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Tuku pē ke hanga ʻo Laumālie ʻo folofola ʻa e ʻAfiona homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito ki he faifekau, mo e lotu lelei kuo tau kamata ʻaki. Sai, tau aʻu mai foki eni he uike ni ki he lēsoni hono 11. Ka ko e kaveinga ʻo e lēsoni ko eni ʻoku pehē ni hono fakalea, fakaʻānaua ki he ʻOtua ʻi Saione. Ko e longing for God in Zion, ē? ʻA ia ko e veesi tefito ʻoku toʻo ia pea mei he Saame vahe hono 84, pea mo e veesi hono 2, ʻoku pehē hono fakalea, ʻoku holi ʻa hoku laumālie, ʻio ʻoku ou vaivai he fie ʻalu ki he ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. ʻOku tangi kalanga hoku loto mo hoku kakano ki he ʻOtua moʻui. Saione ko e hingoa ia e moʻunga ʻo e kakai Sepusi, ʻa ia ko e kakai eni ʻo Selusalema. Pea ʻi ai naʻe ʻiloʻi ʻaki kinautolu ʻa e hingoa Saione. Pea ko e talu pē, pea mei hono hanga ʻe Tēvita ʻo ikunaʻi, pea mo e ui ai pē ko e kolo ʻo Tēvita. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai, pea toki maʻu ha faingamālie, 2 Samiuela vahe 5, veesi 6 pea mo e 7. Pea tuku ʻau mai ai pē, pea naʻe hoko leva ʻa Saione ko e hingoa, pea ke refer ia ki he toenga ko Selusalema. Pea naʻe ʻikai ke ngata pē hono refer ki Selusalema, ka naʻe aʻu ki he ngaahi tuʻuʻanga, ngaahi temipale. Pea naʻe ʻikai ke ngata ai pē, ka naʻe toe aʻu mai pē ʻo ui ʻaki e kakai ʻIsileli. Ui ʻaki honau hingoa. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Saame 48 pea mo e veesi hono 2, Saame 126 pea mo e veesi hono ʻuluaki. ʻI he Saame ʻoku ʻasi tuʻo 38 ai ʻa Saione. ʻA e foʻi lea ko eni ko Saione. Pea ʻoku ʻiloa ia ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku haʻu mei ai ʻene tokoni, pea mo ʻene fakamoʻui. Talanoa ki ai ʻa Saame vahe 9 veesi 11, Saame 14 veesi hono 7, pea mo Saame 20 pea mo e veesi hono 2. Talamai leva kapau ʻoku te fie fetaulaki pea mo e ʻOtua, talamai ke tau haʻu ki Saione. Saame 84 ia pea mo e veesi hono 7. ʻA ia ko Saione ʻoku maʻu ai ʻe he ʻOtua e fakafetaʻi. Saame vahe 9 veesi 11, Saame 65 veesi hono ʻuluaki. Pea talamai leva vahe 14 pea mo e veesi hono ʻuluaki. Pea ne u mamata pea vakai, ʻoku tuʻu halami he moʻunga ko Saione. Pea naʻe ʻiate ia ʻa e toko 144,000. Kuo tohi ʻi honau foʻi laʻe ʻa e huafa ʻo ʻene Tamai. Ka ʻi ai ha fehuʻi te u fie fehuʻi he efiafi ni, kaungā fanongo. Hā e meʻa naʻa ne hanga ʻo ueʻi ʻa e fatu Saame ke fakaʻānaua ai ki he ʻOtua ʻi Saione? Hā e meʻa naʻa ne hanga ʻo ueʻi e tokotaha fatu Saame ke nofo ai pea fakaʻānaua ki he ʻOtua ʻi Saione? Ka ʻoku ou tui ko e fehuʻi ko ia ʻe ʻe tokoni ʻa e ongo faifekau, te na hanga ʻo tali mai e ngaahi ʻaho takitaha. Sai, tau aʻu mai foki eni ki he ʻaho, ʻuluaki ʻaho e uike, pea ʻoku fakalea ʻo e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku lelei hake ʻaho pē taha ʻi he ngaahi lotoʻā ʻi he ʻaho ʻe 1000. ʻOku lelei hake ʻa e ʻaho pē taha ʻi he ngaahi lotoʻā ʻi he ʻaho ʻe 1000. Kātaki pē Samuela ka ke, ko e hā nai e ʻuhinga ʻe fakaʻamu ai e tangata tohi Saame ke ne nofo ʻi he fale ʻo Sihova? Kātaki ʻo fakatalanoa mai. Mālō Sione. ʻO tangata, ʻoku ʻuluaki laveʻi pē Tonga ia pē fakakaukau ʻaku ia he kaveinga ko e ʻaho. ʻOku lelei ange ʻaho ʻe taha ʻi he ngaahi lotoʻā ʻo Sihova ʻi ha ʻaho ʻe 1000. Ko ʻeku lau pē au e foʻi kaveinga moʻoni e lea ko ē ʻoku pehē ko ē ʻoku ʻosi ʻeku tumu ʻaku, ē? ʻOsi ʻeku tumu he fakaofo mo e taukakapa pē he fakafehoanaki ko ē ʻa Sihova, ē? Ko e fakafehoanaki ʻa Sihova, ʻoku lī maʻu pē Sihova e meʻa ia ke kakau ʻetau fakakaukau, ē? ʻOku ʻi ai e folofola ʻe taha, pe ko e Saame, pe ko ha lau ha taha e kau ʻaposetolo, pehē, ko e taʻu ʻe afe ia, ʻoku hangē pē ha ʻaho ʻe taha pē ia kia Sihova, ē? Pea ko e taimi ʻoku tau fakakaukau ki ai, hangē ko e vavanga ʻetau fakakaukau, ka ke maʻusia ʻe tautolu ʻa e founga ko ē ʻoku fai ʻe Sihova fakafehoanaki ʻo ia mo kitautolu. Saame 90 veesi 4, ko e taha pē ngaahi veesi fakatātā ki ai. Ko e taʻu ʻe afe, ʻi he vakai mai e ʻOtua, ʻoku hangē pē ko e ʻaneafi. Pe ko hono toe fakalea ʻe taha, hangē pē ko e foʻi ʻaho pē ʻe taha. Kiate au, kapau te u pehē ko e taʻu 60 eni. Foʻi taʻu pē ʻe nima ai, naʻa ku fakapapau, pe toe siʻi ange, naʻa ku fakapapauʻi ai, te u nofo ʻi lotoʻā ʻo Sihova. ʻO tangata, foʻi nima ʻe nima ia ko ē, foʻi taʻu taʻeʻaonga ia. Ē? Mole noa ia pē ia. Saame 84 veesi ʻuluaki, ʻe Sihova mo ho hosite, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa ho ngaahi nofoʻanga. Hanga ʻe he fatu Saame ʻo fongi mai, ē? ʻO fongi mai e tuʻunga ngeia mo e ʻafioʻanga ʻo Sihova. Veesi 2. Fakamatala e fatu Saame, ʻene holi. ʻIkai ngata pē he holi, pongia, ē? Tau pehē pē ko e fakalea ē ke faint, ē? Pongia, pea vaivai hono laumālie, ʻene fie ʻalu ki he lotoʻā ʻo Sihova. Ko e Saame ko eni ʻoku ʻi ai e monūʻia ʻe tolu ai. Saame 84. Veesi 4 tala mai ai, monūʻia ʻa kinautolu ʻoku nofo ʻi he fale, te nau kei fakafetaʻi pē kiate koe. Veesi hono nima ko e monūʻia hono ua ia, ʻa e tangata ʻoku ʻiate koe, ko hono mālohi, ʻoku ʻi hono loto ʻa ho ngaahi hala. Veesi 12 leva ko e monūʻia hono tolu ia, monūʻia ka ko e tangata ʻoku falala kiate koe. Pea ʻoku haʻi kotoa ʻa e foʻi monūʻia ʻe tolu ko eni ki he Saame ʻuluaki. Monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ko e manupuna eni. Ko e kulukulu eni, mo e pekepeka, hūfanga he fakatapu, naʻa nau ō nautolu ʻo faʻu pununga ʻi Saione. Kau Kalisitiane, ongo tangata mo e kau houʻeiki fanongo. Ko e poini ʻoku ou fie ʻomai heni. Ngali naʻa ʻoku mahino ange, pea ʻilongofua ange ʻe he manupuna ia ʻa e ʻafioʻanga ʻo Sihova ʻiate kitautolu. Tuku muʻa ke tau kau fakataha mo e fakaʻānaua ʻa e fatu Saame, ʻo e Saame 27, pea mo e veesi 4. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova, ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Ke u siofia e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Kātaki pē, ʻe ʻAsi, kātaki ke talanoa mai ange ki he niʻihi ʻoku nau aʻusia ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo e fale tapu ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea fakamālō atu Faifekau heʻene kinikini mai ʻo Saame vahe 84. ʻOku mahuʻinga ia ʻaupito ʻi he ngaahi meʻa ko eni ta fakatalanoa mai ʻo aʻu ki he ngaahi tāpuaki, ē. Ko e Saame 84 foki ongo tangata. Ko e Saame naʻe tohi he fānau pe ko e hako ʻo Kola, pea mei haʻa Līvai, ē. ʻA ia, hangē ko e fehuʻi, ko e hā ha niʻihi naʻa nau aʻusia e ngaahi tāpuaki ko eni fale ʻo e ʻOtua, pe ko e fale tapu ʻo e ʻOtua, ko e haʻa Līvai. ʻA ia ko e haʻa ia naʻa nau ngāue atu ki he fale ko eni, pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he haʻa Līvai, ko e kau taulaʻeiki, naʻa nau kau pē mo kinautolu ʻi he aʻusia tatau pē, ē? ʻA ia ko e niʻihi ia kinautolu ko eni naʻa nau aʻusia e ngaahi tāpuaki ʻo e fale fehikitaki. Pea ʻoku ou sio loto atu leva ongo tangata, tā ko kitautolu ko eni, maʻu lakanga ʻi he siasi, ʻoku totonu ke tau aʻusia ʻa e ngaahi tāpuaki tatau pē. He ko kitautolu, ʻoku ngāue tonu ʻi he fale ʻOtua. Meʻapango pē he ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke kei manakoa ngaahi lakanga ʻo e siasi. Ka ko e ngaahi aʻusia eni ʻoku ʻomai ʻe he tangata tohi Saame ke ne ʻomai kiate kitautolu pea mo e fakakaukau ka ko e ngaahi tāpuaki ia ʻoku totonu ke tau aʻusia. ʻI heʻene lave mai ʻa e faifekau ia ki he ngaahi monūʻia mo e ngaahi tāpuaki. Ka ʻoku ʻikai ke ngata pē he ngaahi monūʻia, ʻe ongo tangata. Ka ʻoku toe talanoa mai ia ki he, ko e moʻui ko ē ʻa e kakai ʻoku nau aʻusia ko eni ngaahi tāpuaki ko eni, ko e moʻui ʻa e kakai faʻa lotu, ē. Laveʻi mai ia he veesi ko ē hono 9, ʻo lele ai ki he veesi ko ē hono 12, ʻo e vahe tatau pē, ē. Ko e veesi ko hono 9, talamai kiate kitautolu ko e moʻui, ko e aʻusia ʻo e kakai faʻa lotu ko eni, naʻa nau lotua ke ʻofeina mo fakalāngilangiʻi ʻe he ʻOtua kinautolu ko ē ʻoku ui ki he ngāue. Haʻu ki he veesi 10, talamai ʻoku nau lotua ke kei hoko pē ko e leʻo matapā ʻi he fale ko eni ʻo e ʻOtua, pe ko e fale tapu. Koeʻuhi he ʻoku lelei ange ʻene nofo he fale tapu ʻo lauafeʻitaʻu ʻi he ngaahi feituʻu kehe, hangē ko e meʻa ko eni ʻoku fakatalanoa mai ki ai e faifekau, ko e veesi hono 11, ʻoku lotua ke hoko e ʻOtua ko e laʻā ki heʻene moʻui, koeʻuhi kae malava ke ne fou he hala ko ē ʻoku totonu. Veesi 10 ai pē, talamai, ko e ke hoko pē muʻa e ʻOtua ko e fakaū, koeʻuhi ke ne hanga maluʻi ia mei he ngaahi faingataʻa. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ai, talamai, fakaʻosi mai ʻaki leva e veesi 12, talamai naʻa ne lotua e tāpuaki mo e monūʻia kiate kinautolu ʻoku falala kiate ia. ʻA ia, ko e niʻihi naʻa nau aʻusia e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monūʻia makatuʻunga ʻi heʻenau ʻi he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ka ko hono Saione. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku ou fie tānaki atu ʻi ongo tangata, mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ongo tangata e vahevahe mahino pea mo mahuʻinga ʻaupito he ʻuluaki ʻaho. Tau aʻu mai foki eni ki he ʻaho Mōnite. Pea ko e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni, ko e lotu ke melino ʻa Selusalema. Kātaki pē Samuela ke fakatalanoa mai, talanoa mai ange ki he fiefia ʻa e kāinga, koeʻuhi ko ʻenau aʻu mai ki Selusalema. Mālō. Mālō Sione, ko e taimi pē ʻoku tau heʻaki ai e hingoa e kolo ko eni Selusalema, ʻoku lahi e ngaahi fakakaukau kehekehe ʻoku haʻu ki heʻetau fakakaukau. Kae fakafalala ʻi he lēsoni mo e ako e uike ni, ʻoku mālie pea ʻoku ne hanga ʻo ueʻi ʻete fakakaukau ʻa e mahuʻinga ʻo e kolo ko eni ko Selusalema. Pea ko e konga ko eni ʻaho ko eni ʻoku fakamamafa he Saame 122. Pea ko e taha eni e ngaahi faaʻi Saame naʻe faʻu ʻe Tēvita ki he ʻalu hake. 122, 124, Saame 131, mo e Saame 133. Ko e aʻu ko e fononga fakapilikimi ko eni ki Selusalema, ko ha tahaʻi kātoanga fakafiefia ia. Pea ko e fakataha ko eni ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, tala ʻo pehē naʻe hoko tuʻo tolu ia he taʻu. ʻA ia ʻoku lēkooti ia ʻia Teutalonome 16, veesi 16. Ko e fakamanatu eni ʻa e ngaahi kātoanga ko eni, fakamanatu ki he kakai ʻa e lelei e ʻOtua he kuohili mo e lolotonga foki. Ko Selusalema foki ko e senitā ia e moʻui ʻa e kakai ʻo e fonua. Pea ʻoku pehē he folofola mo e lēsoni, naʻe tuʻu ai e fakamoʻoni ko ʻIsileli. Pea ko e fakamoʻoni ʻo ʻIsileli naʻe ʻuhinga ia ki he fale tapu. He naʻe toe ʻiloa he taimi ʻe taha, ko e tāpanekale ʻo e fakamoʻoni. Nōmipa vahe 1 veesi 50. Pea naʻe toe ʻi ai foki mo e, ʻi he tāpanekale ʻo e fakamoʻoni, ʻa e puha ʻo e fakamoʻoni, pe ko e puha ʻo e fuakava. ʻEkisotosi 25 pea mo e veesi 22. Ko e ngaahi talanoa ko eni pea mo e ngaahi fakateunga ko eni ko Selusalema, ʻoku ne hanga leva ʻo fakahohaʻata mai ʻa e mo e ʻīmisi ai ʻe taha, ko e ʻīmisi ko eni ʻo e founga fakamaau ko e ʻOtua. Te mou malava ke lau ia ʻia ʻUluaki Samiuela vahe 8 veesi 15. Ko ʻene fakafiefia ki he kau fononga fakapilikimi, he ʻoku nau ʻiloʻi te nau maʻu e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua ʻi Selusalema. Pea ʻoku nau look forward, nau ʻamanaki leva mo fakatuʻamelie ki he foʻi fononga, he ʻi ai e ngaahi meʻa lelei, kau ai e fakamaau te nau maʻu mei Selusalema. Ko e veesi ʻuluaki pea mo e veesi ua, pehē ʻa e ongo veesi hono lau, naʻa ku fiefia ʻi heʻenau pehē mai kiate au, ke tau ō ki he fale ʻo Sihova. Tā kuo tuʻu hoku vaʻe ʻi he loto matanikolo ʻo Selusalema. Ko e kamataʻanga fiefia ʻo ha pilikimi ke fekita pea mo e hau. Tala mai heni kuo lava hono vaʻe, kuo lave hono vaʻe ʻi he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Pea kuo ʻikai ke kei mapukepuke ʻene fiefia. Naʻe fiefia e fatu Saame heʻene kau fakataha mo e fakakaukau ko eni ʻo e toenga ko eni ʻo e kau pilikimi ʻi he fononga ke lotu ʻi Selusalema. ʻOku ʻi ai maʻu pē ʻa e fiefia ʻa e lotu ʻa e kakai ʻoku nau kau fakataha, fakakaukau fakataha ke fakafetaʻia e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ia ai. Pea te fakafoki leva ʻetau fakakaukau ki he feohi ko eni ʻi he siasi. Veesi 3, ʻoku pehē, kuo langa Selusalema ʻo hangē ko e kolo ʻoku māʻopoʻopo. Ko e māʻopoʻopo ko eni ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻi he veesi 3, ʻoku ʻuhinga ia ki hono fakatahaʻi. To connect, eh? To put together. Ke fakafehokotaki. Pea ʻoku ne tā mai leva ia e foʻi fakatātā ʻo e feohi fakalaumālie ʻa e kakai ko ē ʻOtua. Ko Selusalema, ko e kolo naʻe langa. Ko e tefito hono feohiʻanga ke kau fakataha ʻa e kakai ʻa e ʻOtua pea nau fiefia. Ko Selusalema ʻa e kolo fakamaauʻanga ʻo e lotu. Fakataha pē pea mo e fonua. He ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e fakaʻamu ki ha fiefia mo ha monūʻia lolotonga e moʻui. ʻO e moʻui ʻa haʻa ʻIsileli. Naʻa nau hanga hake kotoa pē ki Selusalema, pea mo e lotu fonu he ʻamanaki, mo e fakatuʻamelie. Ko e fonua kotoa pē ʻi Palesitaine, ʻoku ʻi ai hono maka taufatunga motuʻa. Pea ko Selusalema, naʻe fokotuʻu pea fakaʻamu e ʻOtua, ko e senitā eni ʻo ʻIsileli kātoa. ʻIo, ko e ʻafioʻanga mo e maka fatunga motuʻa ʻo Selusalema, ko Sihova Sāpaoti ia. Ko e maka lauikuonga ia. Pea neʻineʻi mo e fakaʻamu ko eni ʻa e fatu Saame, ke ʻalu ki he fale ʻo e ʻOtua, ko ia ia te ne maʻu ai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa. Ko ia pē Sione kiʻi fakakaukau fie ʻomi he konga ko eni. Mālō, mālō ʻaupito, Semi, vahevahe. Kātaki pē Faifekau ʻEhasi. ʻE talanoa mai ange ki he meʻa ʻoku lotua ʻe he kakai ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito, ʻEletā, hono tataki mai kitautolu. ʻE toki lave atu pē foki ki he meʻa ko ē ʻoku lotua ʻe he kakai ʻa e ʻOtua ʻi he vahe 84, ē? Ka ʻoku mahuʻinga pē ke tau toe sio ki he vahe 122, ko eni fakatefito ai ʻa e Mōnite. Mo e ngaahi tānaki ia mei ai ki he ngaahi meʻa naʻe lotua ʻe he kakai ko eni ʻa e ʻOtua. Ko e veesi hono 6 lele mai ki he veesi ko ē hono 9. Ko ia, veesi 6 ke lele ai ki he veesi 9. ʻOku nau lotua tautefito ki he melino ʻi he siasi. ʻO hangē pē hono lotua ko ē ʻe Tēvita melino ki Selusalema, ē? Ko e enginaki ko ē ʻa Tēvita ki he kakai ʻIsileli, ke nau lotua ʻa Selusalema. Ko Selusalema foki ko e kolo mavahe. ʻIkai ngata pē ai, ka ko e kolo ʻoku ʻi ai ʻa e fale tapu, ʻi ai e temipale. Pea ko e ngaahi ʻuhinga leva eni hono lotua ko ē ʻo Selusalema. Talanoa ki ai e veesi ko ē hono 6. Ko hono lotua ko Selusalema, koeʻuhi ke melino, ke toka melino ai, ē? Ko e melino pe ko e shalom ʻi he lea ko ē naʻe liliu mei ai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pē ia ki he melino ʻiate ia pē, ka ʻoku malava ke ʻuhinga ki he tupulekina, ʻuhinga ki he nonga, ʻoku malava ke ʻuhinga ki he malū, ʻoku malava ke ʻuhinga ki he fiemālie, ē? ʻUhinga ko eni foʻi lea melino, ʻi he lea ko ē naʻe liliu mei ai. Pea ko e anga, ʻoku mālie e anga ko hono fakalea ko eni ko ē he he paaki ko eni King James Version ni, ʻa e veesi 6 ʻoku ʻikai ke ne laveʻi ia ko e lotu, ʻa e foʻi vahe, ʻa e konga ko eni, ʻoku ne laveʻi pē ia ko e palōmesi, ē? Kae kehe pe ko e lotu, pe ko e palōmesi, ka ʻoku ou tui ʻoku ne hanga ia ʻo fakahoʻata mai ʻa e fuakava ko ē ʻa e ʻOtua ko ē kia ʻĒpalahame. ʻA ia ʻoku lēkooti he tohi ko ena Sēnesi pea mo e vahe ko hono 12 veesi hono 3. Pea te u fakamonūʻiaʻi ʻa kinautolu ʻe tāpuakiʻi koe, pea fakamalaʻiaʻi koe ʻe kapeʻi koe, pea monūʻia ʻiate koe e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Sai, ko ʻene haʻu ko ē ki he veesi 7, hoko atu ai e meʻa ʻoku fai ko hono lotua, ko hono lotua ke tokonaki he ʻOtua e melino mo e malu ki hono kakai, ē? ʻA ia ko e lotu ko eni, ke ʻi ai e uouangataha he kakai. ʻOua naʻa ʻi ai ha māvahevahe, pe ko ha fekeʻikeʻi. Pea ʻoku malava pē ke pehē, ʻe malava pē ke pehē ʻa e tuʻunga ko eni ʻo Selusalema, ʻo kapau ʻe kamata meiate kinautolu ko ē ʻoku nau ngāue atu ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. Pe ko hono fakalea ko ē ʻoku ʻomai he ʻaho ni, ʻoku malava ke pehē siasi ʻo kapau ʻe ʻuluaki hoko ia ʻiate kinautolu ʻoku nau maʻu lakanga ko eni ki loto he siasi, ē? Ko hono hoko ko e veesi ko hono 8, ʻoku lotua ke ʻi ai ha melino ʻi he fāmili mo hono ngaahi kaungāmeʻa. Mahino pē foki ko e tangata tohi Saame, ko e kakai ko eni ʻo Selusalema, ko hono kāinga ia pea mo hono kaungāmeʻa. Haʻu ki he veesi hono 9, talamai ko e lotua ke ʻi ai ha melino ʻi Selusalema, he ko e kolo eni ʻoku ʻi ai ko ē ko hono fale tapu ni ʻoku lave ki ai ʻanenai, pea ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua. Ē? Pea ko e melino ko eni ki he fonua fakalūkufua. Koeʻuhi kae malava ke tauʻatāina e tangata, pea mo e fefine kotoa pē ke kau atu ki he lotu, ē? Mahalo ko kinautolu ko eni ko ē ne nau ʻatā mai mei he ngāue ʻi Pāpilone, ngāue pōpula ko eni Pāpilone, naʻa nau toki hanga ʻo mahinoʻi lelei ʻa e ʻuhinga ko eni naʻe tohi ai e Saame ko eni, ka ko e tohi, ka ko e Saame ki he lotua, ʻo e ngaahi meʻa ko eni ne u talanoa ki ai. Mahalo ko e konga pē ia ʻoku ou talanoa atu ki ai, mālō. Mālō atu ongo tangata ki he vahevahe mahino mo mahuʻinga ko ia. Tau aʻu mai foki eni ki he ʻaho Tūsite pea mo hono kaveinga, Saione ʻa e ʻapi ki he ngaahi fonua kotoa pē. Saione ʻa e ʻapi ki he ngaahi fonua kotoa pē. Kātaki pē, Samuela, ke fakatalanoa mai ange ko e hā e ʻuhinga ʻoku makehe ai pē ʻa Saione. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku makehe ai pē ʻa Saione ia. Kātaki ʻo fakatalanoa. Mālō Sione. Mahino mai pē he fehuʻi, tā ko e feituʻu ni, ko e feituʻu ia ʻoku special mo mavahe pea makehe. Ko e Saame 87, ko ha hiva mavahe, hono kātoangaʻi ʻa Saione, ko ha potu mavahe kuo fili maʻa e ʻOtua. Ko e kolo ʻofeina. Tau talanoa veesi ʻuluaki mo e veesi 2 ʻo e Saame 87. Ko hono tuʻunga ʻoku ʻi he ngaahi moʻunga māʻoniʻoni. Ko e mavahe eni ko ʻa Saione. Pea ʻoku pehē, ʻoku ʻofa lahi hake ange ʻa Sihova ki he ngaahi matapā ʻo Saione. Pea talanoa ʻa e lēsoni mo e folofola, ko e fakavaʻe ʻo e temipale ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi he moʻunga Saione. Saame vahe 2 veesi 6, pea foki vahe 15 veesi ʻuluaki. Pea ʻoku toe talanoa ʻa e Saame 99, veesi 2, ʻi he ngataʻanga ko ē ʻo taimi, ʻe ʻalu hake ʻa Saione ʻo māʻolunga taha pē ia ʻi ha ngaahi toe moʻunga. ʻA ia ko hono fakahā mai leva ʻa e molumalu, mo e māʻolunga, mo e pule aoniu ʻa Sihova ko ē ki hotau māmani. Toe fakamahino mai foki ʻe Saame 87, ʻa e toe mahulu atu ange ʻa Saione ʻi ha toe feituʻu fakatahaʻanga ʻo ʻIsileli. ʻI ha toe feituʻu naʻe fili ʻe ʻIsileli ke hoko ko hanau feituʻu fakatahaʻanga. Fakapapauʻi mai he Saame ko eni, ko e lotu moʻoni ko ē ki he ʻOtua, ʻoku fakahoko ia ʻi he potu ʻoku pau kuo ʻosi fili. Pea fai e fili ko ia ʻi he founga tuʻutuʻuni pau. ʻA ia leva ko Saione leva ʻoku mahino ʻoku ʻikai ko ha feituʻu ia ʻoku toe fakataʻetaʻepau, ko e feituʻu ia ʻafioʻanga ʻOtua, meʻa kotoa pē ʻosi fakapapauʻi. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku makehe ai pea mavahe ai. Ko e Saame 133, ʻoku fakakau mai ki he konga ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻomi mo e veesi 3 ʻi he konga ko eni ʻo e fehuʻi ko eni naʻe toki fehuʻi mai ʻe Sione. Pehē veesi 3, hangē ko e hakau ʻo Heamoni. Naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione. He ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova hono tāpuekina, ko e moʻui taʻengata. Pehē fakamatala ʻa e tokotaha sikola ʻe taha ko Heamoni, ʻoku hangē, ko Heamoni mo Saione, ʻoku hangē ha fengāueʻaki ha taʻokete mo ha tehina. Ko Heamoni ko e taʻokete. ʻOku hapai hono nima ki he langi, ʻo ne hanga ʻo puke hifo, pe fakatali hono nima, ʻa e ngaahi hahau, mo e ngangaʻu ko ē ʻo e langi. ʻOku ne ʻohifo leva, ʻo tufaki atu ki hono tehina ki Saione. Pea mo e kiʻi fanga kiʻi ʻotu moʻunga iiki kotoa pē ʻoku takatakai. Pea ko e tāpuaki, ko e mataʻikoloa ia. Ki Saione, ki hono tehina. Ko Saione leva, ko e tehina leva. ʻOku ne fakafofongaʻi ia ʻa e fuʻu pou mālohi. ʻOku tuʻu ia ʻi loto ʻo ne poupou ʻaki ʻa Heamoni. ʻA hono taʻokete. Pea ko e fakatātā ko eni ongo tangata. Neongo e vāmamaʻo ʻa Heamoni mo Saione. Neongo ʻetau fevāmamaʻoʻaki he anga ʻetau fakakaukau. Mo e taimi lahi ʻoku tau nofo ʻo ʻālanga vahevahe. Mo fekoloʻaki. ʻOku fakatahaʻi kitautolu ʻi he ʻofa feitaulalo ʻa e ʻOtua. Hangē ha hahau ʻoku ne hanga ʻo ʻufiʻufi e funga fonua. Pea ʻe taʻimālie fakataha ai ʻa e māʻolunga mo e māʻulalo. ʻE maʻu tāpuaki ai ʻa e masiva mo e maʻu meʻa. Taha kotoa pē. Ko Saione ia pea mo hono makehe. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Ko ia pē Sione. Mālō. Mālō ʻaupito. Mo e lahi vahevahe. Ko e makeheʻanga ʻo Saione, Faifekau. Ka ke kātaki talanoa mai ange ki he ongoongolelei ʻo Saione. Mālō. Mālō, ko e mālie lahi hono fakamatalaʻi mai ʻo e lelei lahi ʻo Saione. Tō foki fakamamafa e tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai he Saame pea mo e vahe 87. Kamata pē pea mei he veesi 3. ʻO lele ai ki he veesi 7, ʻa hono fakamatalaʻi ko ē ʻa e ongoongolelei ʻo Saione, ē? Ko e veesi 3 ko eni ʻo e vahe 87, ʻoku talanoa ki he ongoongolelei ʻo Saione, ē? Ko Saione foki naʻe ʻofeina he kakai Siu. Naʻe taku ia pehē ko e, tokua ko e fiefiaʻanga ia, ʻoku ʻikai ngata pē ki ʻIsileli ka ko māmani he tohi ko ena Saame vahe 48. Ka ʻoku ʻikai talanoa pē tangata tohi Saame ia ki he ʻaho ni. ʻOku toe kiʻi ope atu ia ki he kahaʻu ʻi he fakatalanoa ko eni vahe 87, ē. Hangē ia ha foʻi fakakikite. Pea ko e fakakaukau leva eni. Tā ko e hisitōlia ko eni ʻo ʻIsileli mo Selusalema, ko e foʻi ʻata pē ia e ongoongolelei kuo teuʻi he ʻOtua maʻa māmani kātoa. ʻI he foʻi fakakaukau ko eni ʻo Selusalema, ē. Ko e veesi ko ē ko hono 4 ki he 7. Veesi ko eni hono 4 ki he 7, ne hanga leva ʻo laveʻi mai ai ʻa e meʻaʻofa pe ko e ongoongolelei ko ē ʻa e ʻOtua, ʻo ʻikai ngata pē ki ʻIsileli, ka ko e faʻahinga taha pē. Faʻahinga taha pē ʻoku ne fie hoko ko e tangataʻi fonua, pea mo e fefinoʻi fonua ʻo Selusalema. Kiʻi sio lōloa atu e tangata tohi Saame ki he taimi, heʻikai ke fakangatangata pē ki ʻIsileli ʻa e ongoongolelei ko ē ʻo Selusalema, ʻo Saione, ē? Ka ʻe kau kotoa ai ʻa māmani. Te nau hoko ko e tangataʻi fonua, pe ko e fefinoʻi fonua ʻo Saione. Ko e Saione ʻoku lelei lahi hake ʻi he Saione ko ē ʻo ʻIsileli ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e Saione ko ia, ko e kolomuʻa ia ʻo e ʻunivēsi ko eni. Pea ko e pasipoti ko ē ki he Saione ko ia he talanoa e ngaahi veesi ko eni, ko hono ʻiloʻi e ʻOtua. ʻO tatau ai pē pe ko ʻIsileli ʻi he Fuakava Motuʻa, pe ko ʻIsileli fakalaumālie, ē? ʻOku ʻikai ko e ʻilo pē fekauʻaki pea mo e ʻOtua, ka ko e tokotaha ʻoku ʻi ai hono vā fetuʻutaki, vāofi ʻaupito pea mo e ʻOtua. ʻOku mālie e veesi 4, toe kiʻi taki mai ki ai e fakakaukau. ʻOku toe fakamamafa pē ia ke ʻikai fakangatangata hangē ko e meʻa naʻa lave ki ai ʻanenai ki he Siu, ē. Ka ʻoku kau ki ai pea mo e kakai kehekehe pē ʻoku nau hanga ʻo ʻiloʻi e ʻOtua. ʻOku mālie ia he ʻoku kau mai ai, ʻo fakakau mai hangē ko e fefine ko ē ko Lehapi. Mo meaʻi pē ʻa Lehapi, ko e feʻauaki ia, ʻoku fakakau mai ai ʻa ʻIsipite, ʻoku fakakau mai ai e kakai Filisitia, ʻoku fakakau mai ai ʻa Taia, ʻoku fakakau mai ai ʻa ʻItiopea, Ka ko e hanga fakatokangaʻi ko e ngaahi matakali ko eni pe ko e ngaahi fonua ko eni, ko e fili eni ʻa ʻIsileli. Pea neongo ko e ngaahi fili, ka te nau kau he tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua ʻa Saione, tuʻunga ʻi heʻenau ʻiloʻi e ʻOtua, pea mo e ongoongolelei ʻo Saione, ē? Pea ʻoku ou tui ko hono ʻuhinga ia. Ko hono ʻuhinga ia ʻo e fekau lahi, he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 28, veesi 18 ki he 20. Pea haʻu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu ʻo pehē, kuo tuku kiate au e mālohi kotoa pē ʻi he langi mo māmani, veesi 19. Ko ia ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Veesi 20, ʻo akonaki kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia kuo fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e ongoongolelei ia ʻo Saione, heʻikai ke kei fakangata pē ia ʻi ʻIsileli. Ka kuo pau ke ope atu ia ki māmani hono kātoa. Pea ko e fatongia ia ʻoʻou pea moʻoku ke ta ʻoatu e ongoongolelei ko ia ʻo Saione ki māmani. Mahalo ko e konga pē ia ʻoku ou kiʻi fie tānaki atu ai, mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ongo tangata e fakamaʻalaʻala mai e kaveinga e ʻaho Tūsite. ʻOku ou tui ʻoku māʻopoʻopo ʻaupito e mo fakamatala. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho Pulelulu, pea mo hono kaveinga, ko e malu mo e melino ʻo Saione. Ko e malu pea mo e melino ʻo Saione. Kātaki pē Samuela ke talanoa mai ange ʻi he māmani ʻi hono fakamatalaʻi ʻe he tangata tohi Saame. Mālō. Pea kapau te u tali atu pē ʻe au e foʻi fehuʻi ko eni he anga pē ko ʻeku fakakaukau. Ke u talanoa atu ange ki he māmani ʻi hono fakamatalaʻi ʻe he tangata tohi Saame. ʻIkai ke u toe meʻa au ke fakamatala ki māmani. He ʻoku ʻikai ke u fie fakamatala ki māmani. Kuo ʻosi e lelei ia hono fakamatalaʻi ʻa Saione. Pea ko e tuku ko Saione pē ʻoku tonu ke tuku kotoa ki ai ʻetau fakamamaʻu pea mo ʻetau tokanga, ʻa e lelei ko Saione. Kae kehe, te u fai pē, te u talangofua pē ke tali e fehuʻi ko eni, he ʻoku ʻi ai pē toe lave ia ki ai ʻa e fatu Saame, ē? Hanga he, ko e Saame 46, fakamamafa ai ʻa e ʻaho ko eni. Hanga he Saame 46 ʻo fakamatalaʻi ha māmani ʻoku fonu faingataʻa. Pea ngāueʻaki leva he fatu Saame e ngaahi ʻata ko ē, ko e ngaahi faingataʻa fakaenatula. Ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku taʻe ʻi ai hano tatau. Teʻeki ke tau sio tautolu ha faingataʻa pehē. Teʻeki ke tau sio tautolu ha faʻahinga meʻa fakaenatula ʻoku hoko pehē. Hono fakamatalaʻi ko eni he Saame 46. Pea mo e veesi 2 leva mo e 3 ʻoku lave ʻo pehē. Kapau ʻe hiki ʻa māmani. Ē? Kuo tau aʻusia ha meʻa pehē? Teʻeki ai. Pea kapau ʻe hiki e ngaahi moʻunga ki loto tahi, ʻe ʻuʻulu mo hou hono ngaahi vai. Pea ngalulu e ngaahi moʻunga ʻi heʻene mā hakehake. Ē? Ko e ngaahi ʻata ko eni, ʻoku fuʻu fakaofo ke tau fakakaukau, ʻoku teʻeki ke tau aʻusia pē tautolu e afā, ē? Mo e mofuike. Ka ʻoku teʻeki ke tau sio tautolu ha mofuike, kuo hiki ha fonua, ʻo tuku ki loto tahi, pe ʻave ha fonua mei ha feituʻu ki ha toe feituʻu ʻe taha. Ē? Mālie hono hanga he fatu Saame ʻo fakamatalaʻi eni ʻa e māmani. Ko e ʻata eni ʻo ha vai ʻoku taʻemanonga. ʻOku ne fakahā mai ha ngaahi puleʻanga fonu palopalemaʻia. Pea toe fakafepaki e kakai kovi ko ē ʻoku nofo he puleʻanga. Saame 93 veesi 3 mo e 4, Saame 124 veesi 2, veesi 2 ki he 5. Ko e ʻata ʻo e tau. Veesi 6, ʻoku hā mahino mai heni ha māmani ʻoku masivasiva he ʻilo fakaʻotua. Ē? Ka kapau ʻe ʻafio e ʻOtua ia ʻi he lotolotonga ko ē ʻo e kakai, ʻe ʻi ai e melino. ʻA ia ko e foʻi ʻata eni ʻoku fiemaʻu ko ē ke hoko lolotonga ʻoku takatakai tautolu, pe te tau nofo he māmani ʻoku fonu faingataʻa. Ko e veesi 4 ia mo e 5. Pea neongo hono liʻaki e māmani ʻe he ʻOtua. Ē? ʻOku ʻi māmani pē ʻOtua ia. Ko e ʻuhinga ko hono kakai. Pe ko hono toe fakalea ʻe taha. Neongo pe ko e hā e lahi ʻa e kovi mo e palopalema ʻo e māmani ko eni, ʻoku ʻafioʻi pē he ʻOtua ia. Pea ʻoku ʻi māmani pē nāunau ia ʻo e ʻOtua. Pea tau monūʻia, he ʻoku tau maʻu ʻamanaki ai. Tau maʻu ai ʻamanaki lelei, maʻu ai mo e ngaahi fakalotolahi. Ke tau ʻilo mo tau falala, ko e ʻOtua, ko e moʻoni pē ia. He veesi 3 ʻoku fakamatala ʻo pehē e fatu Saame, kapau ʻe ʻuʻulu, pea hou hono ngaahi vai, pea ngalulu e ngaahi moʻunga ʻi heʻene mahakehake. Ko e lea ko eni kapau, ē? ʻI he veesi 3. Ko e lea ia ʻoku ne hanga ʻo maluʻi ʻa Saione. Neongo e fonu faingataʻa ʻa māmani, ʻoku malu pē kakai ʻa e ʻOtua. Mahino lelei mai leva. Tā ko e melino ia, ʻoku ʻikai ko e mole atu e ngaahi faingataʻa mo e ʻahiʻahi mo e palopalema. ʻIkai. Ko e melino ia, ki he sio ʻa e ʻOtua, ko e meʻaʻofa ia. ʻOku ʻikai ko haʻo ia fakamelino tau, hangē ko eni fakamāmani. Ko e melino ʻa e ʻOtua, ko ha melino ia, ʻosi tuku mai ia ko e foʻi ivi ia, ʻoku tuku mai ia ʻe he ʻOtua, maʻa ʻene fānau, ʻa kinautolu ko ē ʻoku falala ko ē kiate ia. Ko ha falala ʻoku ʻikai toe veiveiua ki he ʻOtua, ʻoku ne ʻomai ki he fānau tama ʻa e ʻOtua ha melino mo e malu he lolotonga ʻo e faingataʻa. Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 23, pea mo e veesi ʻe, vahe 23 ki he veesi 27. Pea ko e konga fakaʻosi pē, ʻoku lave veesi 4 mo e 5, ʻoku ʻi ai ha vaitafe, ʻoku ou tui ko e tāpuaki eni mo e fakakoloa ʻa e houʻeiki fanongo. Veesi 4 mo e 5, ʻoku ʻi ai ha vaitafe. Ko hono mangavai ʻoʻona, te ne fakafiefiaʻi ʻa e kolo ʻo e ʻOtua. Ko e potu māʻoniʻoni ʻo e ngaahi fale fehikitaki ʻo e fungani māʻolunga. ʻOku ʻi loto ʻiate ia ʻa e ʻOtua, ʻe ʻikai ueʻi ia. ʻE tokoni ia he ʻOtua ʻi he hoko mai ʻa e pongipongi. ʻOku ou tui ko e fakakaukau heni ʻe ongo tangata. Ko hotau tāpuaki ē. Lolotonga ʻetau nofo he fuʻu māmani nunu movete, ʻoku ʻi ai pē vaitafe, ʻi ai pē nāunau mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e palopalema, pea mo e pole, te tafiona ia ʻo ʻutu vai he vai ko eni. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia. Taʻalu. Taʻalu mo e ngaahi ngeʻesi sipu maha ʻutu mei he vai ko eni. He ko e vai pē ia ʻe fai ai e fakanonga, lolotonga ʻetau nofo he fuʻu māmani faingataʻa pē. Mālō ko ia pē Sione, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau. Mālō ʻaupito e vahevahe mo e talanoa mahino ʻi he hui ko ia. Kātaki pē Faifekau ʻEhasi. Ko e hā nai ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua ʻe fai ki he kau faikovi, nau fakaʻauha ʻa e māmani ko ē? Kātaki ke talanoa mai. Mālō ʻEletā, ʻoku ou tui ko e fatu fakakaukau kuo ʻosi ʻomai ʻe he faifekau. Pea, ko e meʻa eni ke mahino kiate au, hangē ʻoku tō e fakamamafa ʻi he melino, ē? Pea ʻoku ke laveʻi mai ʻa e meʻa ko ē ʻe fai ʻe he ʻOtua ki he kau faikovi. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻa māmani he ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e melino makatuʻunga ʻi he kau faikovi. Ē, pea koeʻuhi ko hoʻo fehuʻi, ko e tali ʻoku nounou pē. ʻI he veesi ko hono 8, ʻoku pehē hono fakalea: Haʻu ʻo vakai ki he ngaahi ngāue ʻa Sihova, ʻo e ngaahi fakaʻauha kuo ne fai ʻi māmani. Tali nounou ʻaupito pē. Te ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa e kau faikovi ʻi he māmani ko eni. Ko e foʻi lea fakaʻauha ʻoku malava pē ke toe ngāueʻaki ke fakamaau, ē? Ko e veesi 9 leva ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai e ʻuhinga ko ē ʻo ʻene fakamaau pe ko e fakaʻauha. ʻA ia ʻoku pehē he veesi 9 ia, ʻoku ne fakaʻosi ʻa e ngaahi taʻu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani pea hoko atu e fehuʻi ia. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ne fai e fakamaau pe ko e fakaʻauha, koeʻuhi ke malava ke maʻu ha melino. ʻA e melino ko eni ʻoku talanoa mai ʻuluaki konga. ʻOku ʻikai ko ha melino ni makatuʻunga he talite pe felotoi, ke hangē ko e faʻahinga fakamelino ko ena ʻa māmani. Ka ko e melino ko eni ko e ola ia ʻo e fai fakamaau ʻa e ʻOtua. Tau kiʻi vakai pē tautolu ki māmani he ngaahi ʻaho ni, ē? Meʻa ʻoku hoko, ki he meʻa ko eni ko e tau ʻene hoko ko ē he ngaahi ʻaho ni. Pea ko hono ola, ʻoku ʻikai pē ke maʻu ha melino ia. Ē? ʻOku toe ʻāsili ange ai pē tau pea mo e fekeʻikeʻi. Kiʻi kehe ange e founga ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mahino leva kiate kitautolu ʻa e fakaleveleva ʻa e ʻOtua he ʻunivēsi ko eni. ʻOku ne puleʻi e meʻa kotoa pē ki he lelei ʻa e kakai ʻoku nau fakaʻānaua ki he ʻafioʻanga ʻa e ʻOtua ʻi he ʻulu ko eni ʻo ʻetau lēsoni e uike ni, ē? Ko e hā ʻa e palopalema ʻoku tau fekuki pea mo ia, ʻe kei ngāueʻaki pē ia ʻe he ʻOtua ke lelei pē ia kiate kitautolu. Ē, ʻoku fakatuku ʻa e fakakaukau ia ʻa e Saame ko eni, ʻi he konga pē ko eni, he veesi hono 10 pea mo e veesi hono 11, ʻoku pehē hono fakalea, mou fakalongo pē, pea ʻilo ko au ko e ʻOtua. Te u hākeakiʻi au ʻi he lolotonga ʻo hīteni, te u hākeakiʻi au ʻi māmani, veesi 11. Ko Sihova ʻo e ngaahi kautau, ʻoku ʻiate kitautolu. Ko e ʻOtua ʻo Sēkope, ko hotau hūfanga ia. Ko e aofangatuku ko ē ki he foʻi veesi ko eni. Ke tau fakalongo pē. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hanga ko ē ʻOtua, fakahoko ko ē ʻOtua ki he māmani ko eni, ʻoua naʻa fai ha hohaʻa ia. Ko e kei fakaaoao ko eni e fai kovi ʻi he māmani ko eni. Pea mole, pea moʻoni pē folofola naʻe fai ʻe Sīsū, ʻe toe lahi ange hala, angahala pea momoko e ʻofa ʻa e tokolahi. Kiate kitautolu, ʻoku tau fakaʻānaua e ʻafioʻanga ʻa e ʻOtua, talamai kiate kitautolu he veesi, tau fakalongo pē. ʻOua ʻe hohaʻa, pea te tau ʻilo ai ʻoku aoniu ʻa Sihova he veesi ko eni. Mālie ʻa e foʻi lea ko eni ko e ʻilo, he ʻoku ʻuhinga ia, ko e ʻilo naʻe haʻu pē mei he aʻusia, ē? Naʻe ʻosi aʻusia ʻe ʻIsileli ʻa e faitotonu ʻa e ʻOtua hono tauhi kinautolu. Pea naʻe totonu ke nau falala kakato ki ai. Naʻe totonu ke nau fiemālie. Ko e foʻi lea ko eni ko e longo he veesi, ʻoku ʻuhinga ki he fiemālie pē. Pea ko e fekau ʻa e ʻOtua ko ē he veesi 10 mo e 11 kiate kitautolu. ʻOku totonu ke tau fiemālie ʻoua ʻe hohaʻa, he naʻe ʻosi aʻusia ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ʻa e faitotonu ko eni ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻo e Saame ko eni. Neongo e hoko mai e fakamaau pe ko e fakaʻauha ki he kakai angakovi, ka kiate kitautolu, ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ke tau fakalongo pē. ʻOua ʻe hohaʻa, ka tau mālōlō pē heʻene tataki. He ko ʻene taumuʻa kiate kitautolu, kuo pau ke aʻusia ia. Ko ʻene taumuʻa, ka hili ange ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku ne fai, malava pē ke kei langilangi ai pē ʻa hono huafa. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou tānaki atu ki ai, ongo tangata, mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻo Faifekau ʻa e vahe. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni ko eni ʻoku ako lahi ʻaupito au pehē ki he kau fanongo. Kapau ko e malu ē mo e melino ʻo Saione, mahuʻinga ke tau nofo maʻu pē, tau nonga pē, tau tatali pē, fakaongoongo ki he fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Sai, tau aʻu mai foki eni ki he ʻaho fakaʻosi, ʻaho Tuʻapulelulu, pea mo hono kaveinga ko e taʻemauea ʻo hangē ko Moʻunga Saione. Taʻemauea ʻo hangē ko Moʻunga Saione. Kātaki pē, Faifekau Samuela Lea, ke ke talanoa mai ange kiate kinautolu ʻoku nau falala kia Sihova. Mālō Sione. ʻOku ou tui pē ko e fakakaukau tefito he fehuʻi eni kiate au mahuʻinga ia ko e falala, moʻui falala. Pea ʻoku toe ʻi ai e foʻi lea ʻi ʻolunga heni ʻi he ʻulu e lēsoni ʻoku ngāueʻaki ko eni taʻemauea. Ka ke ko e Saame 125 ʻoku fakamamafa ai e ʻaho ko eni. Pea ko e veesi ʻuluaki mo e ua, ʻoku pehē hono fakalea, ko kinautolu ʻoku falala kia Sihova, te nau tatau mo e moʻunga ko Saione. Ongo tangata, ko e toe ʻave pē tautolu ki he moʻunga Saione, ē? ʻA ia ʻoku ʻikai siʻi faʻa hiki, kae tuʻu maʻu pē ʻo taʻengata. Hangē ko e takatakai ʻe he ngaahi moʻunga ʻo Selusalema, ʻoku takatakai pehē ʻe Sihova ʻa hono kakai mei he ʻaho ni ʻo lauikuonga. Fakafetaʻi, ʻēmeni. ʻOku ako lahi moʻoni fakakaukau he lēsoni pea mo e ngaahi Saame ko eni. ʻIo, ko kinautolu ʻoku falala kia Sihova, ʻoku fakatatau kinautolu ia ki he moʻunga ko Saione. Ko e fakaʻilonga ʻo e maʻumaʻuluta mo e mālohi. Ko e ngaahi tāpuaki ʻoku toka ʻi he kolo tapu ko Selusalema. Ko e taha foki eni ʻo e ngaahi Saame naʻe hiki ʻe Kingi Hesekaia. Naʻe hanga ʻe Hesekaia foki ʻo keli e ngaahi tāneli pe ko e ngaahi fakatafenga vai ʻi he loto kolo ko Selusalema ke tokoni ki he maʻuʻanga vai ko e kolo hau ko eni. Ko e fungani ʻo e Saame ko eni, ko e mahuʻinga ke tuku pea tuʻu maʻu ʻetau falala ʻi he ʻOtua. Pea hoko ai e Saame ko eni ʻa e tuʻi ko eni ko Hesekaia, ke fakamanatu ʻaki hono hanga ko ē ʻe Hesekaia pea mo e ʻOtua. Tau pehē pē ko e ʻOtua ʻe Sihova ʻo fakamoʻulaloaʻi ʻa Senipalati. Senipalati ko e ʻeikitau eni e tuʻi ʻAsilia. Kaikehe, naʻe siʻi tuʻu ʻa e kakai vaivai ni ʻo ʻIsileli. Nau falala kia Sihova. Tuku ʻenau meʻa kotoa mo ʻenau falala kia Sihova. Pea naʻa nau ikuna. Naʻa nau hanga ʻo ikunaʻi ʻa e fakamanavahē ko eni, ʻa e fuʻu tau ko eni, ʻa e fonua ʻiloa mo tālā ko eni, ʻa ʻAsilia. Ko e foʻi lea falala ʻi he veesi ʻuluaki, ko hono ʻuhinga, ko e falala maʻu pē kia Sihova, ʻo ʻikai ke fai pē, pea tuku, pea liʻaki. ʻIkai. Falala maʻu pē, taimi kotoa pē, ʻI he fononga e moʻui, ko e hā e tuʻunga e moʻui, falala maʻu pē. Ko e moʻunga Saione, mole ke mamaʻo, ko ha fuʻu moʻunga pehē ʻoku māʻolunga. Ka ko e moʻunga ʻoku loloto ʻa hono aka. Pea toe tautakele foki ki he fonua ʻa hono tefito. Ka ko e tefito ko ia, fakatefito ia he toʻukupu e ʻOtua. Ko e tefito ia ko Saione, fakatefito pē ia Sihova. Ko e foʻi lea ko eni taʻemauea, ko hono ʻuhinga, ko e heʻikai ke teitei lava ke ueʻi ha meʻa. Tuʻu maʻu. ʻIkai toe mauea. Ongo tangata mo e houʻeiki fanongo. Ko e tāpuaki ko e falala ʻOtua. Ko e tāpuaki mo e fakatuʻamelie ko e falala ʻOtua mo hono lelei. Ko hono fakalūkufua, ʻe maʻu ai e nofoʻanga malu, ko e fiemālieʻanga, ko e nongaʻanga, ko e ʻamanakiʻanga, ʻikai ngata ai, ko e maluʻanga. Kiate au, ʻoku ou fakafetaʻi ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai. Saione, ko hono tefito ko e ʻOtua. Ko hono ngaahi nāunau leva eni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha nofoʻanga lelei ia, Saione pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fiemālieʻanga, Saione pē. ʻAmanakiʻanga, pea mo e maluʻanga, ʻa e falala ki he ʻOtua. ʻOku ou tui ko e fakakoloa ia ʻoku tāpuaki ʻaki ʻe au ongo tangata pea ʻoku ou tui pē ʻoku tau lave monū ai. Ko e ngataʻanga pē ki he fakakaukau, Sione, mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Faifekau. Tali mahino pea mo māʻopoʻopo. ʻIkai ke ngata pē ʻi he malu pea mo e melino ʻo Saione, talamai ʻoku tuʻu maʻu, taʻemauea, ʻikai ke lava taha ke ne hanga ʻo ueʻi. Kātaki pē Faifekau ʻEhasi. Ke talanoa mai ange ki hono ʻahiʻahiʻi ʻo e māʻoniʻoni, pea ko e hā honau maluʻanga. Mālō ʻaupito ʻEletā, tau aʻu mai ki he tōmui ko eni ʻetau polokalama he efiafi ni, pea mālie ʻaupito e anga ʻa e tala pea mo hono fakamāʻopoʻopo mai e lēsoni pea mei muʻa. Kae fakatatau ki hoʻo fehuʻi, tuku muʻa ke u ngāueʻaki pē ʻa e veesi ko eni ʻa hono 3 pea mo e veesi hono 4 ke tali ʻaki hoʻo fehuʻi ʻi he vahe ko eni hono 125. Ko e lau eni e veesi 3. ʻA ia ko e veesi 3, ʻoku talanoa ai ki hono ʻahiʻahiʻi ko ē ʻo e māʻoniʻoni, pea ko e veesi 4 leva ko hono maluʻanga, ē. Ko e veesi 3 eni pea ʻoku fakalea: Koeʻuhi he ʻikai tuku maʻu ʻa e tokotoko ʻo e angahala ʻi he tofiʻa ʻo e angatonu. Telia naʻa mafao atu ʻe he angatonu honau nima ki he angahala. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha ʻoku pehē, he ʻikai pule ai pē angahala ai ki he māʻoniʻoni. Telia naʻa mafao e nima ʻo e māʻoniʻoni ʻo fai angahala. Ko ʻetau vakai ko ē ki he māmani ongo tangata, ʻoku hangē ko ē kuo pule angahala ai ki he māʻoniʻoni. Ē? Ka ko e ʻahiʻahi ʻoku talanoa ko ē ki ai pea mo e fehuʻi. Talanoa mai ange ki hono ʻahiʻahi ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻahiʻahi ʻo e māʻoniʻoni, kuo hangē leva ia kuo fakaleveleva e angahala ia. Tau kiʻi fakaloto pē ki he Fuakava Motuʻa, tau sio ki he talanoa Siosefa, pule kehe ʻa Siosefa hono fanga tokoua, aʻu mai ki ʻIsipite. Ko e ngaahi talanoa ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau. Fānau ʻa ʻIsileli, nau nofo pōpula ʻi ʻIsipite. Ka ko e ngaahi ʻahiʻahi ia. Ko e ngaahi ʻahiʻahi ia, ē? Sai, ka ko e meʻa eni ʻoku mālie ai ko hono talamai he veesi. Ka ʻoku talamai he veesi kiate kitautolu, he ʻikai tukuange ai pē ʻe he ʻOtua ke pule angahala. Pea ʻoku ʻi ai leva hono ʻuhinga. Talamai pē he veesi 3 kiate kitautolu, telia naʻa faifai ange kuo hanga ʻe he angahala ʻo fakaangahalaʻi ʻa e māʻoniʻoni. Ko ʻetau natula fakaetangata pē foki pe ko hono fakalea ʻe taha, telia naʻa faifai kuo hoko ʻa e māʻoniʻoni ʻo toe fai angahala, ē? Ko ʻetau natula fakaetangata foki ka fai mai ha kovi, ʻoku tau totongi ʻaki pē ʻa e kovi ʻa e kovi. Ko e natula angahala ia, ē? Ko e totongi ʻaki ʻa e kovi ʻa e kovi. Pea telia naʻa tau natula pē ʻa e tangata māʻoniʻoni, he ʻikai ke kei tukuange ai pē ʻe he ʻOtua ia ke pule ʻa e angahala. Manatu ki he kiʻi talanoa ko eni, ʻa e kiʻi taʻahine ko eni ko ē naʻe pōpula, ʻave pōpula ko eni pea mei ʻIsileli ki Sīlia ʻo siʻi nofo he fale ko eni ʻo Neamani ka ko e ʻeikitau ia ʻo Sīlia, ē. Pea mahino foki e talanoa ʻa e maʻu ko eni he kilia, hūfanga he fakatapu, e ʻeikitau ko eni. Ka ʻoku mālie ia he kiʻi taʻahine. Ka ko e foʻi talanoa ʻoku ne hanga fakahoʻata mai ʻa e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai veesi 3 ʻo e vahe ko eni ko e hono 125. Naʻe ʻi ai pē totonu e kiʻi taʻahine heʻene natula, hotau natula angahala. Naʻe ʻi ai pē totonu e kiʻi taʻahine ke ne, ʻo ne hanga ia ʻo talanoaʻi e ʻOtua. Koeʻuhi foki he ko ia ko e pōpula kia Neamani. Ka tau sio ki he ʻulungaanga ki he māʻoniʻoni. Naʻe ʻikai ke loto e kiʻi taʻahine ke ne hanga fufū e ʻOtua ʻo ʻIsileli, mo e ʻOtua te ne fai e fakamoʻui, pea mei he fuʻu ʻeikitau ko eni ka ko hono fili ia. Ka ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai veesi 3 pea mo e fakaofo ʻa e ʻOtua neongo ʻoku hangehangē ʻoku pule angahala ia ki he māʻoniʻoni, ka ʻikai ke hanga he ʻOtua ʻo tukuange ai pē ke pehē. Telia naʻa faifai kuo fai angahala ʻa e tangata māʻoniʻoni, ē? Ko e tau haʻu ko ē ki he veesi ko ē hono 4, ʻoku ne talamai leva kiate kitautolu ʻa e maluʻanga ko ē ʻo e tangata māʻoniʻoni. Ko e tali ko ē veesi 4 ʻoku pehē hono fakalea, ʻE Sihova, ke ke fai lelei kiate kinautolu ʻoku angalelei, pea kiate kinautolu ʻoku angatonu ʻi honau loto. ʻA ia ko hono fakalea ʻatā, ko e lotu. He ko e lotu eni ʻa e tangata fatu saame eni. Ko ʻene lotu ki he ʻOtua, ke fai lelei kiate kinautolu ʻoku angalelei, pea kiate kinautolu ʻoku angatonu honau loto. Ko honau maluʻanga pē ia. ʻAlu ʻeku fakakaukau ki he talanoa ko ē ʻo ʻIlaisiā, pea mo e palopalema ko ē naʻe fekuki pea mo ia, pea ʻave foki he, ʻalu foki ʻa ʻIlaisiā ki he kiʻi anovai ko eni ʻo fafanga ai ko ē he fanga lēveni, pea toe folofola e ʻOtua ke ʻalu pea mei ai ki Salifati, he ʻoku ʻi ai e fefine masiva ai. Ka ʻoku tō e fakamamafa he fefine, ʻi he angalelei ko ē ʻa e fefine. Ko hono ola naʻe tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa hono loto fale. Ka ko e poini ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu ongo tangata. Ko hotau maluʻanga ʻi he fuʻu māmani ko eni ʻoku fonu ʻi he kovi pea mo e angahala. Telia naʻa tau tō ki he angahala, tuku ke tau moʻui faʻa lotu. Koeʻuhi ko hotau maluʻanga pē ia. Mahalo ko e fakakaukau pē ia ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu he efiafi ni. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, Faifekau ʻEhasi, vahevahe mai e talanoa. ʻOku ou tui ko ʻetau aʻu mai ia ki he fakaʻosi ʻo e ako lēsoni ʻo e uike ko eni. Pea kimuʻa pē ke ʻoange ki he Faifekau Samuela Lea ke ne fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni ʻo e uike ni, ʻoku ou fie tuku pē faingamālie ko eni ke fakamālō atu pē kiate kimoua ʻi he feilaulau taimi pea pehē ki he teuteu kuo fai ʻo lava hono ako e lēsoni. Pea ʻoku ou tui ko e hangē pē naʻa ku fakatalanoa ki ai, ʻoku ou tui ko e tāpuaki kuo maʻu ʻe au pea mo e kau fanongo. Fakatauange pē ia ʻe hoko e ngaahi lēsoni kuo tau talanoa ki ai he uike ni, ke ne hanga ʻo toe fakalotolahiʻi pē kitautolu. ʻE ʻomai pē ʻa e tui ʻoku mālohi, tuku pē ke tau kei falala pē ki he ʻOtua tatau ai pē pe ko e hā makatuʻunga he ngaahi meʻa ko eni ʻoku mou vahevahe ki ai ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa e uike ni ʻi he lēsoni ko eni. Kātaki pē Samuela Lea, fakamāʻopoʻopo mai pē ha meʻa ʻoku ke fakakaukau ki ai, ʻe hoko ko ha tāpuaki kiate kitautolu he lēsoni ko eni. Pea ka hili pē ia ʻoku ʻoange pē ki he Faifekau ʻEhasi, ne fai haʻatau lotu tuku. Mālō. Mālō Sione, mālō ki he Faifekau ʻi he vahevahe e folofola ʻo e efiafi ni, pea ʻoku ou tui pē ʻe ongo tangata ʻoku tau kau fakataha pē ʻi he fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi he kaungā maʻu tāpuaki ʻi he fakakaukau ʻoku ʻomi he lēsoni ʻo e uike ni. ʻA ia ko e fakakaukau ʻe fai ai ha fakamāʻopoʻopo, ʻoku mahuʻinga pē fakakaukau ʻi he tuʻunga ko eni ʻo Selusalema mo Saione ʻoku fai ki ai e talanoa e lēsoni. ʻA ia ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻe fai ko e sio ko ē ki Selusalema mo hono fuʻu ngeia. Pea pehē ko hono fuʻu mālohi tuʻutai. Ko e fakaʻata kotoa pē eni, huʻu taha kotoa pē ia ki he ʻOtua. Ko Sihova Sāpaoti, ko e makatuʻunga mālohi taha pē ia mo kāfakafa ʻo e fonongaʻanga ko ē ʻIsileli kimuʻa, pehē kiate kitautolu ʻIsileli fakalaumālie ʻaho ni. ʻOku fakakoloa maʻu pē ʻetau nofo he fale ʻo Sihova. Fakakoloa maʻu pē ʻetau nofo ʻi hono Saione. Pea fotu maʻu pē ʻa Selusalema ko e kolo tapu ki heʻetau fakakaukau mo ʻetau moʻui. He ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e talaloto ʻa e punake ʻe ongo tangata ʻoku ou fie ʻomai ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni he efiafi ni. Pehē e punake ko eni, Seuke, ka fotu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi, pe ko e Saione fakalangi. ʻOku toʻoa homau loto. Toʻoa, ʻikai ke mau faʻa matatali ke mau aʻu ki ai, ʻo mau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie ē, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. ʻO tangata, mālō foki houʻeiki fanongo, kau Kalisitiane. Ko e tāpuaki ia ʻo e holi atu ko ē hotau laumālie ke tau nofo he ngaahi loto ʻā ko Sihova. Pea tau tuʻamelie ai, te tau nofo ʻi he moʻunga Saione. Hangē eni ko e vakai ko ē ʻa e fononga ʻa ʻĒpalahame. Kau helo e tui, nau mate kotoa, teʻeki ke fakakakato, teʻeki ke nau aʻu nautolu ki he fonua e talaʻofa ko ē, mo e pale ko ē naʻe talaʻofa kiate kinautolu. Ka ʻoku nau mamata atu, nau fāʻofua. Tā ko ē ko e ʻuhinga e fokotuʻutuʻu ʻa Sihova, ʻoku ʻikai ko e Selusalema ia pe ko e Saione, pe ko e Kēnani fakaemāmani. Tuhu kotoa pē ia ki he Kēnani fakalangi. Pea ko e tuʻamelie ʻetau fononga ʻe haʻa Kalisitiane. Ko ʻetau ngāue he lolotonga ʻetau moʻui, tau tuʻamelie ai, ke tau nofoʻia Selusalema foʻou. ʻA e moʻunga Saione. Talaʻofa e ʻOtua, ʻi haʻane toe hāʻele mai. Pea ʻoku ou tui, tau tui fakataha. Tau hanga atu, hanganaki atu ki he fonua foʻou ko ia ʻoku talaʻofa ki ai e ʻOtua. Ko e ngataʻanga pē ia e kiʻi fakamāʻopoʻopo, mālō. Mālō, Toe. Tuku pē muʻa ke fai pē haʻatau lotu ē. ʻI he lelei, ʻi he houa ko eni ʻoku mau fakamālō atu. ʻOku mau tui naʻe ʻafio e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo mau haohaoa. Fai ʻa e akonekina ʻo e lēsoni mahuʻinga ko eni ʻo e uike ni. ʻOku mau kau fakataha pea mo e tangata tohi Saame, ʻa e fakaʻanaua ki he ʻOtua ʻo Saione. Koeʻuhi ko homau maluʻanga ia, ko homau toitoiʻanga ia, pea ko homau ʻamanakiʻanga ia ʻi he fonongaʻanga pilikimi ʻoku mau fai pē mei taimi ki ʻitāniti. Mālō pē ia Tamai he houa ko eni, tuku ke hoko e lēsoni mātuʻaki mahuʻinga ko eni. ʻO meʻa ia Tamai ke ne hanga huluhulu homau hala fononga. Pea neongo hono pule kehe ʻa kimautolu he angahala, ka ʻoku kei aoniu pē ʻa e ʻAfiona. ʻE kei tataki pē, kei pou ʻao pē, pea mo pou maama ki ho kakai, kae ʻoua leva kuo mau aʻusia ʻa e Kēnani ʻo e talaʻofa. Tāpuekina mai e lēsoni, pea ki he ngaahi loto kotoa pē kuo aʻu atu ki ai he houa ko eni Tamai. ʻOku mau lotu ʻe Tamai ke ne hanga fāʻūtahaʻi kimautolu he folofola. Fakatoka e melino, pea mo e nonga ʻa e ʻAfiona ʻi homau loto. Mau kole fakamolemole atu he tōnounou kotoa pē, ka ko e mau lotu ia pea mo e kole, huafa pē ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui ia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kau fakataha pea mo e ongo tangata, fakamālō atu ʻetau kau fakataha he houa ko eni, lotu ia pea mo e fakaʻamu, hoko e lēsoni mātuʻaki mahuʻinga ko eni, ke ne tokoni atu kiate kimoutolu ʻi he uike ni foki. Fakamālō foki ongo tangata pea mo e tuku taimi ʻoku fai, pea ko e kole ia pea mo e fakaafe kiate kimoutolu, ʻi he uike kahaʻu ko e lēsoni hono 12 ia, ke tau kaungā kau fakataha ʻi hono akonekina ia. ʻOfa atu kiate kimoutolu, pea fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina ʻa kimoutolu tāutaha. Mālō ʻaupito, ʻofa atu.